Si to mor, to pou trouv kot mo pe kasiet. To ena kot mo pe kasiet la, legendary. Mo gagn tan fer bann, mo gagn tan ekri bann zafer la. Se laba la. Wi. Eh, li bon. Ek mo ankor live, sa enn zafer bon. Eh, atann mwa. Friendly UAV overhead. Sepa ki ankor UAV overhead. Sa tou mo konpran, korek. Non! Kick for inactivity. Yes, sir. Pa fer nanye. Enn sel kou mo fer, ki fer to dir mwa aret invite, se enn sel kou mo fer. Eski to fou? Avan dimoun krwar mo fou, mo anvi koz tousel. Ayo. Ena enn komanter. Wey! Kouma sa fer sa? Ki ena ave? Wey, vomie, Ram pa ni vini, vomie lor live la, hein. Konbien letan reste to match? Be, sove. Non, non. Atann, zis mo lavwa. Non. Wey, to gagn takas, serye. Konbien kas pou to gagne? E mo krwar Ram pa ni vini, apre dir ciao. Ek mwa, mo pa ti pe riy ar twa. Mo ti pe riy twa. Tous 1000, tous 1000, sa tous 1 milion. Mo vinn Fortnite. Mo fer Fortnite dan zwe la. Badinaz apar, mwa e badine. Wi. Vanz li. Alo. Li pou pran lamizik, ou tann, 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 tann. GG. GG. Mo kone. Bon, invite mwa, mo join twa. Wi. Shiny. Grenad. Mo kouma twa. Les mo join twa avan. Mo pe join twa, korek. Look! Bon, twa la.